Temporaryo sana na dalanan na iti apaset ti Abra Ilocos Road, iti Buglipkan Bangkit Abra, agaro palas 9 iti rabii, kalabasan na natuang na iti dakilakayo ti Akasya. Kung ang iti residente, nakiktot na laingan iti arig na naggingined. Pagkaroon ko pa no bus nga, disgrasya sir, nagpaut pa mo di kanang agin-ginid. Di remuar kami, natumba mo gamta kasyang. Nairaman na nantupakan ti pasyente may sa pwesto, ken ti poste ti kuryente na ito na ti panagpukaw ti kuryente ti lugar. Awam met ti natupakan ng individual. Dagos met anang iway ti clearing operation ti DPWH, PDRRMO, PNP ken na dumapay grupo ken individual. Kapuli jay pinagtudo na tatay malam. Ke sunay pan nakatumba na to'y kayo. Ke tatay mga bandang 90 pinagawan kuryente tay bandang alas 9. Sunay pinagtuang na. Pagkatawan tinayran na nga naglabas. So, iti initial assessment yung kaya natumba sir? Siguro at nagiging sangan, nagiging ramot na siguro baka nagtikeyon. Gapoy ti kinadakkel ti kayo, narigatan da iti parang chainsaw iti daytoy. Naikarigatan met ti panakawaya ti one lane ni kalsada tapno makalasat ti iti motorista. Dagos met nga nagresponde dagiti lineman ti Abreco tapno kita iti sitwasyon ken simpay ti naperdi. Iti babaen ti Akasya ti maniraman ang panakarami ti drainage canal. Itay bigat na ituloy na ikat ken na ipaigit ti natuang na kayo. Makita ti kinarukop iti punan. Kinasapulan met ti dumalan iti alternatibo a ruta di iti motorista. Nadano met ti news team ti Abreco iti panagsukad na ti poste ang natupakan. Inrekomendar met ti DPWH iti panagkaykaysada kadi maseknan ng opisina kas ti DNR, Abreco, LGU ken barangay tapnon mases na iti kayo iti igit ti kalsada mapukan na iti mang tedrisgo ken may white ti proning wenno pa nakikat na iti sanga ti kayo. Babay ni ti dayto ikat maniklikan ti panakapasamak ti anyaman nga aksidente. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.